Cas sab kub ya plaws. Kuv xav ntshe tus no leeg tawm no, dawb paug, xav ntshe leeg tawm no cas kub sab tom liab ploog poob nrad. Nej tias xoob ces tus no raug xoob ces tus nrad yam zoo, tus nrad yam ua raug. Tus no thiab tsis loj tus tod, tus no loj tsev tus tod. Twb yog ntawm no pav thiaj txiv ob peb lub ntawd os yom. Yog tsis thiaj pav tsis txiv os. Sib nrau hais xa kub hle kiag liab ploog. Hle rau pav tes thiab ces. Hle rau pav. Tsis dam lub no tag kis yeej dam, rau qhov tus kub khoob tas na, sab no na. Sab no khoob tas, sab no los yam ntsia lub hauv paus kub tsis tau. Tus pav los yuav dam li thiab, tus pav tod na. Yog pav chob ces pav dam. Pav los ntsia ces ntsia tag li thiab. Txawj kawg, thu tiag txawj tiag tiag yawg. Nws hauv paus kub.